negosyo at empleo ti sa Balipe segmenta. When you report nga alawaten tayo manipod kani Bombo Mark Joshua Kabasan. Bombo Mark, go ahead. When Bombo Romnik adati grupo tattari ti Purukpur Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. Ito yung mismo nga pagtugtugawan mi diti likod ang miso ti pagtaangan dati biktima nga nalmos idi kalman sa kupan ti Barangay Duplas, San Fernando City. So diti abay ko Bombo Romnik diti Kadwada idi kalman anti diti biktima nga 16 years old ni Ma'am Clarissa. Ma'am Clarissa, makipagladingit kami detoy napasamak di mismo nga kanakam pakistorya man ma'am idi kalman no anya dagitay na paspasamak. Agkukuyog da mga agkakaanakan nga agdigdigos tawang bantayan na dagiti ubing. Basta kasla imadayo-adayo isuna kagikis dagiti ubingan. Kaka ag ay nga to na di iman nga agpapaarayat dati ubing. Ket tinaray ni inana. Ket ngiwat nga ngiwat ni inanan ket sinaronok mga tinaray. Ket agpaadayo met yu ubing agpaadayo dato inana nga duwa kami nga sagot-sagotek kay inanawa da kami. Ket atag may madagay timulungon nga lalaki nga kuha nga tumulong damot ang agsapol. Ket di ka anak ket bigla-bigla man lata nga nagpukawon ket tinapog-tapog damot ket awam met handa mamasapulan. Okay, so Naging ka nagdijawan nanda na sa pulan 30 minutes da nga sinapsapol nas kita da jay bangkay na. Hindi kanis ko damot in CPR da. Awan lat ng violetan ti kulay jay libig na. so bale kadwa na digiti kanakan na di dalang igid Hindi kasi niya dala igid sir. di kuan bale imaday nya ba imadayo basuna or Kasla imadayo isuna. ginu iyad adayo na ti panagdigos Kuwan. panagdiadalam kas nasi ko ma. Kaslakas jay ta agpadayo kag papaarayat ka nakita ni inana. Ano ti inubrayo ma'am idi nakita yung agpapaarayat. Tinaray mi ta mama kung kunana. Mm. Ya, mo na bali namin ta bigla mga naglimnoten pimukaw mulatan ket nagaduma imarayaten nga lalaki jayon. Apay ni Analia, ma'am, amo na ka diti aglangoy. Anda mo nga aglangoy. Dayta no mapang kami ti baybay hanga umad-adayo. Adalay di asideg isuna ta mabuteng nga aglangoy. Di nga aldaw no apay ta kaslada nagguyod kanya nang agpaadayo. Okay, so ano ti nakapanunutan nyo ma'am nga mapandijay nga pagdigusan kat adupay dagitay kaslang mas asideg ditoy nga mabili nga pagdigusan ma'am. Ti kwami lang ijay pan kami lagpasyar kung maijay. Tatak tinagtutulagan mi nga kakabsat. Di kakasinsin mi met ngitoy San Gabriel nga ijay kami lang kuman. Gaputan na pandasudi hang kami nakasurot. Ijay kami la duplasen. Itinti kabsat ni bayaw ko. Okay. Isudiyayin nagtutulagan mi nga ijay kami latan. Okay, so di ko na ma'am, bale na pa talaga nga adalim ba? Digin tulo kasi di report 20 feet. Talagang kasi kadaalim ma'am. Adalim siguro ta hang kumon na pagpadasan tinapantim mapog ijay engem tinari naklaen nalu ng jay darat. Lumumlum di saka. Okay. Bagman ma'am, di ko na nga panyo rescueon ka hangking nga simuro talagang mapanjin ti adalim nga part na. Napanunot mi dayta nga kabsat nga mapan nga guyod da kami dagiti tattao. Mm. So uno napangkin di jay oras ka ma'am taglangoy uno Hang kwa mo sir. no di mapugka ko madya baka niraman ka kasi ba. Kasi sir talaga mangyari duwa kami kini kabsat ko. Okay. So kasanon ma'am, permi nga iriyag patulong kada pero tao di ma'am. Adu tao sir, tulong ikis kami nga ikisen sumanahit dagiti ubingan. Okay. So di ko na ma'am 30 minutes talaga nga nya di ma'am adap. Namaan nyo pa lang nga mabiyag dati ka na ka ma'am di nga kabayan. Agnamnama kami sir nga mabiyag. Mm. Pero miti wag kararag mi. Daw kami kaaski ni Apo. Nga biyagan na ikanati may kaduwa nga biyag na. Kung kasano ma'am, idi ko nang violeton di may bangkagan.
Saan naman picture response ba? Uno niya mo. Idi isi madamati CPR da dito yan ti igit ti karayan nag-response ko nada dagiti nag-rescue iso nga itaray tayo yung ospital ko nada. Habang idi ta makitaray kami ospital, sige madama pala CPR dang pagdanon kami dito Baknotan Hospital baga ni doktora nga flat zero aminin kunanahan nga kwan kunana. Okay. So, impanyo to hospital, bale tuloy-tuloy pa lang ma'am nga adda pa lang ti nga ipapagda or CPR na ma'am. Un sir, isi-CPR da nga talaga. Nung gaputi nakita dyan ti monitoran nga flatline ng amin nun kuna ni doktora awanan kunana. Talaga nga awanan handa nga revive di already. Awanan sir, awanan. Oo. Kumusta suna ma'am? Anya suna nga klase nga balasang, anya suna nga klase nga ubing, impet, walay, uno niya ba ma'am? Nasingpot suna sir nga ubing adalag ti unag ti balay. Tumultulong ito yung ti balay da nga kanayon. Adi lang sir, ti panaglas nga panagsama mi jeg pinpinitsure kami diyan ti kalsada. Adamin jay picture mi diyan ti cellphone na nga mandam alukatan. Ay, ni Raman, ay, dati password na kasi. Ada password na sir. So, ano nga rod ma'am, ti plano ti pamilya ka sa ba kabayag nga agtalinaed dito yung ma'am nga katkadwayo. Baka makadomingo sir, no mabalin Ano ti ko na, ni year na, grade 10 sir. graduating. One sir. Adam ti magbaga naman mga sila arapaap na ni Leia. Stay hardest sir. So, ti kayat na. Mm. Oh, anya ti maudi ma'am nga ibagbaga na, nya ti maudi nga nagpatangan nyo. Kasakbay din yung napasama ko. Awa mo sir ti kwa nagpatpatangan mi nga kwa nini nanang na ata kung kunana nga World War kanon kamatay to kano aming nga tattaon kun kunana ibagbaga na ikinti kakaanak-anak kuna dagiti ubing paypayso aya mama DJ nga pamatay amin tao kung kunana. Iya ti saon namatay amin ang aming nga tattaon ag World War kun kunana. Siguro dahil pa, dahil ti friend kan dahil pa. Wen. Siya, okay. Bomber Nick, da salusodem kini Ma'am Clarissa Garcia. Yes, thank you so much, Bombo Mark Joshua. Naimbag, bigat tayo kaya na makipagladingit iti Bombo Radio La Union, iti sububukela pamilya tayo, Ma'am Clarissa. Yaman next. Yes po, ma'am. Ma'am, dahiti ka diti damo nga mapantayo iti narakamat a lugar, dahiti nagdidigusan tayo, ma'am. Un sir, damo milang timapan ijay. Anyamet iti rason no apay dahiti iti pinili tayo nga mapan pagdidigusan, ma'am. Apan kami kumaditi kabagyam mi dito sa San Gabriel. Ngam kunami mo nagtulagan nga nagkabsat. Mabiit kami lang dito iduplas, tamapan kami San Gabriel. Gamga po dagito kabagyan mi nga mapansudipen, hang kami nga simurutan ta adayo unay, nagtalinaed kami latay jay duplas. Mama, kadwa dahiti kabagyan tayo nga nalmes po, mama. Ang amuna ti aglangoy, idi napasamak dahiti panakalmes dahiti kabagyan tayo, ma'am. Awan sir, ti kadwa mi nga amunang aglangoy ket nabati man ni tatang nga dito balay. Siya sino ti Kadagiti imuna tagadyayon iti nang tultulungan nga kwan nagsapol kanyanan. Yes, ma'am. Ma'am, siya sino ti muna nakakita when napan mismo dagos ng tulong akin ni dati kabagyan tayo, ma'am. Dagiti kwan sir, tagadyayon nga digdigos nga lalaki. Ma'am, kasano ka diti katayag dati kabagyan tayo, ma'am, at saan nan nga kinabelan nga naglangoy, ma'am? Paulit, Bomber Nick, medyo sumabay kami ni Yaso eh. Yes, ma'am, kasano ti katayag dati kabagyan tayo, ma'am, nga saan nan kinabelan pa iti kinaadalem dati napanan na, ma'am? Mga 5 feet sir. Hindi katakal di baba. Wan medyo nataytayag ng siyak. Kung dahil po, dahil ganun talaga nga talaga. Adalam nga talaga sir, hangko makuan mo manungapit. Di mawir dati biktima, ma'am, nga adalem iti paset dati napanan na, ma'am. Ano pa ka di ka talaga? Siguro nga amo.
Yes po, ma'am. Ma'am, iti biktima, no mapmapanment iti sabsabali pa nga pagdidigusan, awan met dagiti napaspasama keng kuha nga dandan ng isuna nga nalmes, ma'am. Awan sir, awan ta no mapang kami ti baypay ket mabutang talaga nga agdigos adala igigid isuna. Yes, ma'am. Ngem kaday tagundaway, ma'am, ket awan dagiti nakadkadwana wenno asidega keng kuha nga napan nagdigos, ma'am. Paulit, Bomboromnik. Yes, ikaday tagundaway, ma'am, awan met dagiti nakadkadwana nga mabaling nga isu adagos iti nang tulong kumakeng kuha na idi malmeso na, ma'am. Ada ka diti kadwa na iti nga na. Iso damot lang, Bomboromnik. Kami lang ta nga at pamilyan sir. Ninanang na kadagiti kakaanakan na ken siya. Yes, ma'am. Ma'am, karigiti agundaway, ada ka din iti pagtengan tayo iti bangkay ti biktima, ma'am. Awan pay sir, di ta pay nga may inipan ito'y balay. Yes, ma'am. Ma'am, no, ada ti kayat mo nga ipakamo wenno ipublikar. Iti publiko nang nangruna, ma'am, keta naka-asasang iti napasamak iti kabagyan tayo wenno miyembro iti pamilya tayo, ma'am. Go ahead po. Okay, mensahe ma'am talaga iti dakla na digos, sige tay mapantungan na langoy. Amin nga panagdigos ma'am tay. Iti may bagak da kayo nga naganak. Hanyo nga panpanawan or hanyo nga palpalubusanan win no mabalbalin hang kayo nga mapanen ti kakasta nga okasyonan. Sa naghigat ti mapukawan ti anak lang. Nagsakit. Pangpangaasihan yung palubusan na nagita anak yun. Okay. Bomboromnik sila dyan ni Ma'am Clarissa din, ma'am, makipagladigit kami. So, awan pa iti pangkay na, Bomboromnik, iti mismo nga balayda, iti purok-purok. Actually, sila lang iti pagpagnaanta. Dito iti, ayan, dabali, tinawag tagamin at tayo ni Mamang na, Bomboromnik, ni Papang na, datatay toy, or di kabsat na, awan da, hindi napasamak. So, ni Antina, so tianda, so tinakapatang tayo. Tas ni Mamang na, ket dada pa lang ti sentro, or dada ti kilitas, asikaswanda, iti panangiyawid da, iti anak ng nalbas, siyempre, simpaan da pa nga nalaing, Bomboromnik sakbay da nga iyawid. So, 1 week, mabalin nga, agtalina, iti balay da. So, nung makita Bomboromnik di nakapasamakan na, han unay nga dakkel kasla pulse lang kumaday jay, nga basit, haan nga nalawa, nga talaga nga damat ti adalem nga part na. So, di ko na nga ado, dagi nagbirbiro, nga talaga nga medyo narigatan data adalem, oray no basit laang. Nga hindi ko na ma'am, aduda talaga nga napan, mga manuti mabilang mga napan nag-rescue. Mga bato. Dati 5 wino indam nga lalaki dyan. Anya ti magbagada ma'am, kadarato batok ka. Anda makita sir. Anda makita isuna. Hmm. The last nga nag-rescue sir, iso tinakasapol, taapan na kinuti-kuti jidanom eh. Tapos timapot ulit. Kinuti-kuti na jidanom nga apan na sinipat-sipat nga jidanom. Oo. Tapos binatok namanan. May kadwa nga batok na ije na nasa pulan. Ito ka naman, mga sinipat-sipat. Diyan ka mo apay tapan na pinagkuti-kuti jidanom nga sinipat-sipat. Iso na sa ti kwada mo siguro sir kano matida kano rumarjay tao. At kano ti nadamag yun mga nalandalmos lang ibigay. Itinapan kami sir, awam mo tigsasao. Awan tagi bagbaga kanyami. Awam mo. Awan kinabalbalitaan mi jay. Okay, so di ko nang kay musawan dagi yan duwa bimatok ma'am. Maminanuda nga talagang bimatok ng awan pulos. Ang dagi imay maminsan mamindwa nalanan. Naalanan sir won. Iso nakaala jay bagina. Kanya ano tila nga naman yun nakaida, nakatugaw, nakadata. Idi mo naala na jay baginan ke saka tinaala na eh. Saka nga igoy-goyod nan. Nga na jay yan ti kadaratan. Medyo nabayag mo tamam nga bimabatok ta dalam mo. Nabayag sir talaga tanang gigat na pay sinapol isuna.
Digi nakabatok ma'am talaga nga medyo narigatan pa yung nga nang inaso. Apagbit lang sir, isuna. Idi mo na nga tapog na nasa pulan. May kadwa man nun, di may kadwa nga kuha na tapog na, di ayon pa ng kuha na sa katiguy-guyo din nan nga kuha isunan. Nga, yun nagpangato isunan danuman. Nakita yun talaga. Nakita min, kung sir nga violetan ti bibig na. Talaga rod ma'am. Again, when bumurag next sa dayay. Actually doon yung nag-comment iti Facebook live tayo. Federico tinaga na ginang tulong kunana so sa pulen tayo garod barbarang makapatparang na to sumarano ada yung garod kas nanggagam bumurag next mga kapamura adu dagiti nang try nga ng batok kam handa nga na sa pulan ngem di simang patdeti may isang lalaki nga napan ng batok bale na mindwalaeng kita sila pinampag na sinipat-sipa na di danom and nalanan iti may kandwa gundaway nga ti panag batok na Bomboromnik. Thank you so much, Bombo Mark Joshua Cabasan with your extra. One, Bomboromnik, tita nga rod, iti panangtuntun tayo mat, iti balay, iti biktima, iti nalmos, iti kalman, iti nagbautan, or the boundary, iti iliti San Juan, kung kasamot iti iliti San Gabriel, iti biktima kat ni Ana Lea de Guzman, agtawan iti sa pulog at inang panagnaed, iti Purok Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. Di Bombo Mark Joshua Cabasan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas and consistent #1 radio station in La Union. Basta radyo, Bombo! Thank you so much, Bombo Mark Joshua Cabasan, na makipagladingit iti sububukela pamilya ti Bombo Radio La Union ay ti pamilya ni Ma'am Clarissa Garcia, kalpasan day ti napasama ka, panakalmesa iti mismo anak na mga kabombo nga pimusaya. Saan tayo nga maliklikan mga kabombo nga nagbalinen nakadaguyan dagiti Pilipino when da tayo nga Ilocano mga kabombo tunggal madanon ti Semana Santa keta adu dagiti mapanagturong kariti pagdidugusan baybay karayan swimming pool waterfalls kenda dumapaya at dagiti keta tradisyon dagiti Pilipino ngem saan talaga nga maliklikan nga dagiti saan na mapakpakadaan pasama ka nang runa dagiti pannakalmesa iti may sa tao mga kabombo. Awan met iti mga yat iti kastoy pasama ka ngema ikantayo iti nananay pay nga seguridad alerto ken naananada panarabay kariti pamilya tayo wenno miyembro iti kabagyan tayo mga kabombo nang nangruna kariti ubing ken dagiti saan da nga amo iti aga langoy mga kabombo ta isuda iti may sa kariti kang runaan mabalin mabiktima aga puta uray kasano iti kinalaing ti may sa tao nga aglangoy mga kabombo adalata ti gundaway nga mabalin malmes daytoy ano dayti keta nga daluyon ti baybay na uneg iti paset ti baybay wenno dayti kelaat nga posible nga mayabot isuna iti part iti baybay wenno karayan mga bomodayta dagiti kang lunaan saan malikliklikan tunggal madanon iti Semana Santa adu dagiti maimalmaldita pumusay gapo iti pannakalmesda isu nga laglagipen mga bombo aming nga dumdumnge ken nagbibuya ti Facebook Live ken YouTube channel iti Bombo Radio La Union ket ikantayo iti nananay nga atensyon tapno kasta keta maliklikan tayo iti kasting nga pasama ka nang runa keta siguro sabik na sabik da iti paragdidigos gapo iti day tinuunday nga panawen meta nga saan tayo nga nakarkarwar tunggal madanon ti Semana Santa gapo ta day nga tawen ket napalukayanan dagiti restrictions isu nga dagiti gundaway nga adati panagturong dagiti kakailian tayo kariti pagdidugusan diti San Fernando La Union.